Axinu silaminu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi. Wona kuyinden kiɲa, axinu silaminu, soninko nga noqu su, soninko ndo soninkan xammu kano, wona Alla ɲaga, Alla ga na xeeri ɲo daga su ko mantenda, Alla ga no daga tanga. Alhamdulillahi rabbil alamin, o ri o xaramoxo banŋe, ke ŋa ni o kaligo ŋa Simbara Koyta. Ndi n xaramoxo di n xana ke ŋa ni Abu Khadija Madimaxa Mbaraji. Conférence xoore be ga ɲa dimanche ke kota. Allahu subhanahu wa ta'ala ga dara kutu, Soninkara tuwanon cu susu, France yere. I ga da me kahuma me nan tona me ɲi, on daga laxadu xasa kati tunka banna ŋa honnan cire, Alla ga da kawa hibe koyo jamanu noxondi, Soninka lemmu ga ɲa kafirunu ŋa, on daga ona duwawu ɲi dangani, ona sage ona muru tunka banna maxa, Alla ga no kisi, Alla ga no tangi maxa masibo ŋa. Alhamdulillah, Soninkara su bogu, na sababu ɲa tuwana be ga France ra ga ma teno ŋa. I mana ɲanta yere, wala ma lo juro xote. Ken pala su bogu, alhamdulillah. Na wutu Mali, Sénégal, Mauritanie, Gambie. A ɲa xeeri ŋa, alhamdulillah. Yo ken cabudanda muri n xaramoxo maxa dun xana ke ŋa ni Abu Khadija nan tona me ɲi. Tuwano nuxumpe. Tuwano nuxumpe, wala ni kwenki ni ku urolu ɲan xawina ke zere. Wala ni yaha kamano waju wurondo kiye. Men ke gara xiri do kebe, ken ni mari ɲaxaru ŋa da ke golle xoore be ɲa dimanche ke kota. Killun cumma ɲanteni. Killen tarawo ɲana partout ŋa. Erere antayi, bentayi, me ken di moxo moxo. Mari ɲaxaru ndire muyda raga na ke salinu mani me su salinu sikira so haga. Yo, mama nde be ga ka, a maxa kati Soninka yaxaru ŋa. A do duroxote be ga ku yaxaru maxa kati ke dine, a do ire muku hammi be giya. Ewa, digame be ga maxa katiya, a na ken kidangani, inshallah. O xaramoxo, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. O xaramoxo Cheikh Bakar, o dan kuɲi Cheikh Simbara, a do hayinda nan cusu kahumante. Na mundi Allah subhanahu wa ta'ala maxa Alla ga no gemdini xeeri jemu do laxahiya, inshallah ta'ala. Amin. Cheikh Bakar, an ga da dingira be ko, alhamdulillah, ke dimanche be ga dangi kundu, a ga gemu, ewa, Tiwabun xasu ke 13 ɲi. Ma ke ɲa he, le 13 août, ewa, 2023. Xirinde ke be ga ɲa, nanti Soninkon tuwanon cuna me ɲi, France ŋiɲe ɲaxen kamma, o ga daga no dinan defa moxo be. Allah dina ke be o ga ni, Allah ga do warjaxay. Allah ga da honnan ciraxo dangani, fasangun taxu ɲoŋo dangani, no ɲa ken dina dunkenuy, ke ɲa ni silamaxu, o ga daga defana moxo be. Yo xa ɲimme da ko an digamundi, ewa, tuwanu ku o xolu ɲeni, i na ke dabari. Yo, nxa sere harangana golle dabari, a ga nan kamma wajibi ŋa moxo su, yo, wat nanda nuwari. Kenta ho bakka an muso ke. I tuga den Allah subhanahu wa ta'ala maxa. Nxa kebe ga ni kaba ko ŋa kenni o manu, o gida ɲaxaru. Donc, kahini kuncu kahumanten ŋa, i xa ga da du doxote be ɲa de. Cheikh Bakara, iriye ke a minge ju. Na sabu ɲa, Soninko ŋa digame go konno, nanti yonkolla lanta sini, yonkolla gumen palle. Sante. Peut-être sere gon tatu, bon, a na ɲi yigonu xa watu, conférence ke mena ŋa organiser, a sababu ngiri yayi. Allahu akbar. Mare ɲaxaru ko an dara mundi conférence ke mena ŋa organiser. Yanda a initiative ŋutu, yangiri ti golle ke hananga. Na sali munda xanne maxa. Allahu akbar. Na hare ŋa da Soninkara tuwanon cusu kahumanten ŋa. Association durampe nanti ke association ani, nanti ke kahu ani, i ti Soninkara tuwano. I haju ŋa xay. Dinan commencé ɲaxamino maxa. I commencé o haqirun ɲaxamini, i commencé horono yonkollandi, i ga kamana horo, o renmun yonkollandi, o wa mulla xalli hatanpanciye kinoyi. Donc, kembire, Soninkara tuwano ɲimmi kiyayi, wa ɲimme ga da ko moxo be, sere be ga ma katinanteno, lo juro xote a ɲan kamma. Sere be ga ma katinanteno ŋa ni, imma an ga terende, ma terende wa an kamma, ma lo juru wa an kamma kebe xote ŋa ni. Xa su ŋa niyen teno ŋa ni. Allah. Kahini kubenu xa ga da déplacement ɲa o xaramoxonu di, na lino ŋa ni, o yi su kuɲini, na mundi Allah subhanahu wa ta'ala maxa, Allah ga na muso ɲaana o di da jannatu firdaus. Amin, ya Rabbi. Xa mare ɲaxaru kubenu xa ga giri na li, malgré trawo ɲa ɲi kille ke di, terrain ta yi a ga kiŋene no ŋa ni, bisunun xa dimanche kota ɲa ni, saxa nun ŋa di, a ho gabe xa wa di permis men ti maxa. Nxa i da salinu manime, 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 xa ɲimme digame, salinu sikki, a su ho guwa. A su ho guwa. O ma yi taxu tay nanti ke jama yimme su warini. Nxa alhamdulillah. Non pogu, na wutu gelli ke ŋa ma 20 heures. O ga no ŋa ni, ma 20 heures. Ay la karanni golle ɲe tenen. A ho gabe ŋa no i hurtene ya. Donc, i gonu nda leru mani me ɲa killen di nalli, i sagante, i sagene kammo. Allahu akbar. I keni dingiranu ŋa kan ŋaxati. Donc, an xawanta, o na nuwari nde wara kattiya, ni mama, golle be i ga da ɲa, i menu dangani. I ga da ɲa dina ke dangani. Allah subhanahu wa ta'ala ti sere be ga ni Allah dema, Allah wan dema. Allah demande ni mani, Allah dina ke yidande. Na Allah dina ke na wuretu kammunga, Allah digan kanne, ke ɲa ga ɲana hiyal uluya. I hanqen ni kiyayi, wurondo kiye, i kun ɲimenu da, a di remun dangani. Yo, a ma ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ɲinama, o yi nuwarini, na koyi, nanti vraiment i golle ke a do kabako. Nxa golle ke mo kabako, moxo yogo di na sabu ɲa saxu i xaso ɲa battendi. Cheikh Bakara, xumbane conférence xiri. Ay la karan na xiri, har bito sikki karndi mey. An na ɲa kota sanga xiri nanti conférence ŋa no. Mara ɲaxar ku wasalim baka. Allahu akbar. A ɲa dingira yi, dingira ke be an ke ɲimme ga nta haran daga moxo tu. An ga na kene do non baga an kan. An ga bakani no ni toxono xamene. La ilaha. Ay la karan ŋa an ga na dingira xatana ko an ŋi ɲini no. Ne mu digame go konno, awa sinan dantanto bakka. Nti faren digame go wano ŋani. Faren ga da ko i hadisen di, alayhi salatu wassalam. Sallallahu alaihi wasallam. Faren ɲaxarun da digame ke wure hamu de. Ke ŋani faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga ti ga daga bita maxa wariyen ŋa. I hayindi katta jahannaba. I da ni jahannaba hankan ni mani? Yaxaruɲe. Allahu akbar. A kota ŋa, a di xanundi katta sadaxinden ŋa. A di xanundi katta sadaxinden ŋa. Ken kota ŋa, sayba yaxarun ga ɲa moxo kebe, i ga ɲi gilli, i gi kan torun bagandini, i kanŋun bagani torun ŋa, i gi kitiran godun bagandini. Hatta la ana na wutu gelli ken ŋa xatiya, na laga wara ma lenki lenki kota ke. Yaxarun na ken killi a kamma. Na sabu ɲa maniya, faren ga da waso xanne kebe kidangani, nanti i nan sadaxindi kudo na kelli do yimben na. Gelli ken ŋa na la wara lenki, yaxarin xoro ɲana no kota su ga di, i ga sadaxindini fi sabilillah. An ga na Allah ngollen ko dingira suyi, i ga gilli, i gi dulo xoto ɲana ken ŋa Allah ngolle noxondi. I ga karni ni kanŋun bagandi, ni sennun bagandi, na hoho dambe, na ra tara, an ga ti fi sabilillah. Izan kembere, i do kuɲinden xawa, i do duwawun xawa, na duwawu ɲangi daga nan xaraga honne be kappa, inshallah. Xaramoxo, digamen tinke me maxa nga saxa ke kama. Franchement, yaxaru kudan ke xibare din ke dépasse, wallah. O xaramoxo Abla Albani Gawsi Ismail. Naam. A da digame go kenda ti yaxare go hinne, i hinne nga dira gare. I ga diri moxon ko nanti, i ga giri lere be i kan noxondi. I ga sali ke kita leru naxati. Leru naxati. I ga na daga ti noxo su no bolo kante di. Mais kemme i lampundi. Noxu na ti sikki a na bisi ndugu lere. Xa i na duko a de. I ma ille. I ri a na li conférence ke. Conférence ke ga ɲamene be so a lerentu. 20 heures moins. Naam. Kun ke ni kanga ka moxo. A ta i me ga la samedi i wuti mobili ɲana gi cinci kandi. Franchement, yaxarun ga duroxo tebe, i ga naxani si tebe ke xibare di, a hata ga on du i dangani. Naam. Tonŋun xani, i yan xawana ke golle dabari. Na sababu ɲa, an ga da mu nanti yaxare, yaxaren ta di me bane. Yaxaren ti i me, a na ille kippe ni le mun xa xibare ŋa. O na sarono mpay ke. Geli geli gannin kiye sarono mpay. Kite ma ɲoxa maxa kundunga o. Gannin sarono, o sarono xa suku. Mais kendi moxo moxo ke kontoye do ke kori do ke hoho abadan ni ngalla kurtu kurtu geden honne dabarni. Tuhulu dabari do sadaka misoro hoho. Ga ke suɲana dukata ko da yere munga. Kari kita moxo be. Balaw maxa yanqati yere munga. Allah subhanahu wa ta'ala ɲa sababu na kundu wa wara gidangani yere munga ɲa kala halay. Kun xa wajabe ya gara saranu ku gara tambo ke beri ya gara ken tambo tu yere mundi. Ken xa kitene mani de Allah. Ya kenya duroxoten do naxani sitenga. Kulle bucunu gi kitundu wallahi ngara yogunu ngari jorono. Ga, ke do mobili ndanginte ɲaxengiya, ɲaxanjunu ɲambugu. Seex Abu Roqiya n pinni ke nanti, ken nke mera leru hilla, leru hilla ɲa do killenga. Allah. N dagante ko na tillanti, nti a tayi wadin cunci. Meni me danginte ɲaxenga garen pogo a tep, bisingare. Ken pogo a tep, hada manga sikinonga. Yogunu yata har ke, ka hoye ganari ya, bisi ke ganari, hada mari me be gana har bisi nu yili ganari rantaro nan hodi. Yogunu da Allah raga nan tere kana, idire mu. Kun keni kanga, nke me taxundi, ku keni kanga kallere. Tonŋo tonŋo na duwawu ɲa yaxaru kudaŋani, i ga duroxo tebe, na buren bakke, i me yonkinta ra, i remundo, o na duwawu ɲa da Alla ga ni tuga. Allahumma amin. Yaxanji ke be gi yaxendo, o na Alla ɲaga, Alla ga ni yaxanji ke, Alla ga na sura i daŋani. Allahumma amin. Lemu ko Alla ga ni ɲa daŋani yaxara xureya. Amin. Alla ga nta yaxanji bureri yaxendi. Amin, amin, amin. Yo ken dangen palle, o na sage, o na duwawu ɲa katti xaramoxonun xayse. Naam. Xaramoxonu kuro i da duroxote xore ɲa de. Alhamdulillah. Yo, Cheikh Bakara, harsa hodo ga kine xaramoxonu kuyi. O manu ku harsa i golle a ga na ɲi nan déplacer me bane nanti. Bane heti. Déjà an paxa da xote be su kona noxondi. Ke sunu xote en po xoreɲe. Mais o na ŋalli me de. Mari ɲaxaru kuna lis, i warini sali ke di. Mais mari ɲaxaru ku hanka be ga rini sali ke di nanti i hay taxunu na conférence ke terinka na famuye kita ni toxo sali ke noxondi. A noxa. Na sabu mani kamma, i ga na ri na xidima ndeɲe. Allahu akbar. An ga nta yigonu ɲini kisine noxondi. An ga yigonu ɲini awa joxunŋa. An ga yigonu ɲini dore. I do ken xidima ndeɲe na me. C'est-à-dire que hay ke wucce su ɲaana killen di nalli, i harna ho gabe, i harni conférence ke me muma ɲa sikke ɲe, i ga soron xidimana. I gonu ɲimme nan ka na conférence ɲimme terinka de, i daga yen palle ani, a ga na ware daxanun kamma. Allahu akbar. I gonu ga terinkana. La ilaha illallah. Yo ke su kawmante, muso be ga i dangani ke di, Allah imme bane na to. Inshallah. Ni encourage a kamma. Ka hini ke ŋa xadi, i ga kebe nafaxana. I ga yiganden sorno, i ga jin xobono, i da su garni, i ga ille na xadi an ga na harti fi sabilillahi, an na ŋalli yana bagani. La ilaha illallah. An na ŋalli yana bagani. Dinanta, aywa, ku yigoy. Yo keta ke Allah ganna wori su tubana. Nkalli go, anda mani wara ke, hoyenda kota. Atu. Mais tonŋu ni tonŋu ɲe, franchement, yaxaru ku ga ke duroxote xore be kundu. An xawani tiga. Naam. Adamare me an ga golle yogoni ɲaana. A wure ti mene nanti o hari gollu ɲa kida kundu. Parce que golle yogona da ngara ko itini, o goda ke golle xore be ɲa, de gata ko da ko da ngani gollun. Wallahi ken piti ke annabi ɲime fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ti ku yogoni ya al ajrul ajil. Muso je. An ga golle yogonu ɲaana, an lanta muyini, an tini xanu wari, an ce kosundari. An do an gida hara ngara bara. Sere be ga na, i gande su ga ra kota, sere su ga ri ke xaramoxo be su ga ri kunu presque 20 do ho xaramoxo. A su yige nan pogo, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi, centime ma bugu sere jibadi. Centime. Lillahi wa rasulihi. A su bugu mari ɲaxaru ɲa jibandi. Kera ke duroxote xore be ɲa. Haqiqa, to, o xaramoxo, nke wa kuɲinden ŋalla katta soro yigono xay spécialement. A yigunda yaxaru. Urwa jama. Wallahi. Jama wa gilli Urwa. Hari nga ma sere toxo ko. Conférence nta ɲaana France ɲaxen kamma. Nke xoni matte ay holo. Wallahi. Nanti conférence ɲa France ɲaxen kamma ma région Île-de-France ke noxondi. An da ku samano. Allahu akbar. Allahu akbar. Cheikh Adam Kamara, a di jama. Bamanca. Bamanca. I jama. A yigunda yaxare. Conférence nga ɲa dingira suyi. O ku gana i gillo gana i kingene no, an ŋi ku ɲini no. Ina ma wo. Cheikh inti samedi nkota, Sergi, i daga no ŋa. Voilà. Donc, samedi conférence ɲa no ŋani. Dimanche, ille conférence. Ille ni xadi. La hawla wala quwwata illa billah. Nxa? Ah, non, an gara dukina Allah yi. Allah mundiye ɲini. Allahu musta'an. Allah mundiye ɲini. Ko an ga gira konno moxo be. O digamu ku heto ga konno nanti, a na ho bagi i muso ke yi. La, an gira faren digamen konno nanti keni muso je ɲa Allah ga ɲani da. A do encouragement. An ga na sere ŋari golle. Golle ke be gani golli sire ŋa, a encourager ya. A na talla. Hanka ŋuta kamma. A na ti nanti i ga golle kebe, golli sire ɲeni, i ni du doxoto ɲeni, i na ho kari. O ga kebe konni da ta, Allah ga ni tugana. Amina ya Rabbi. I ga essence be bini, i ga wuya ɲaxo benu debarni, i di koren di re mundi su kahumante, i ga jotini kebe, Allah ga no di kisiya. Amina ya Rabbi. O na tangani kebe, o ga kebe hammingoyi, o girinten do saxunte, ken na arjanna yi, Allah ga no su ɲaana taxano yi jannatu firdaus. Amin, amin, amin. Aywa, ken biranto xaramoxonu xawna kingi xawoni ni noiri. Masha Allah. Cheikh, nke, an ga to ŋa da ɲinda kinkin ko, nti xa xaramoxonu ku noxo, nke ma, est-ce que on kon hari seye kundu wa? Parce que kun woro lu ɲene ke yo. Ina ke hatta yoro lu ŋa na yi, hari yoro lu ŋa na yi. Woni digana, woni noir ke. France me da golle, i da golle xore dabari. Wajibi ɲen. Na sababu ɲa, xibaare wa kattoyi. Naam. Xibaare bange, o da ŋari sere gabe antini, xara ku warasa, ku to xibaaruwa, xa dangi kuwa, ku ni hinu. Mais ke xibaare ga telenŋo sere so gana karangani nanti ke a na ko to lemunu da ke ala hala. Antini yugunu, jaga da ni yugunu kun kun da la xibaare ndi. Naam. Yugunu da la wurunu i da kayindun ti saxiya. Ke xibaare noxondi. I ku ɲa la ɲagana keme nan puntiya. Ke ga bugu kunu te wurunto ɲandi. Yugunu xama ɲi i xibaare ke me xalay. O bugu te mo, i yogo kenda du toxo nangani xaramoxo yogo ani. Birimu Fadiga. Na ken xiriti toxo. A ti ti keme ki hamudi. Sidi na laka. Iyo. Nti wallahi. A ta Allah o joxe ni katiga. Nta bula na mugude xan na saxay ke. Parce que o ri ke haqilen da quoi. Ngada kay kada ti ŋarni. Wallahi billah. I ki xorjem, ni mani ya nti hari bane te, hogo ata na ɲada, na fesexe, kite, voilà. Yo Europe jamanu ŋa, hakala taren kite, alhamdulillah. A wurunte li, a wa xirisi gaberi yogo, nta hari xibare kin xala yime. Xa na litani, i gari ti alhala be xa na koy nanti debe gume su gadi. Parce que ke xaramoxo be su gadi, ho be ga kine presque tampille ho xaramoxo. Xaramoxo su gadi, sikka suntara mbugu debe yogo ay. A ga da vidéo nu ŋari. Hona ti bugu Gambie sara, hona ti ho bugu Mali, hona ti Mauritanie, hona ti Sénégal. A su giriya, ho ga da mbugu debe ay. Sikka suntara ngira halle mande budun ko ngate xaramoxo katu hulano da ŋari ka ke xibare ay. Debe du gonna ya xe muray. Na sababu ɲa hinu ŋarari. Orobinin xibare gana giri o misiri tage gana giri kunkoso gana giri debondi de muɲana a daxanta xono kamma. An ga ma tuga, xalisin xibare ɲagana an ga ma tuga debe na harama ŋa. Hari an ŋara, an ga ɲa debe lema ɲana ŋara an pasi ŋa maxa an po ha maxa lanta sa yan xadi debe na ŋa ma xalisi ke a tuga. Kam moxo na Allah. O ga da kiɲa Allah yi. Sere be gana ɲa kafiri ŋa, kahirin te an xono debe ndi. N xawa na ke a koyiya. Ke sabara suro da ke a sababu ŋa, alhamdulillah, debe gumu tu baga xalay lenki. O na Allah ɲaga hari be Allah gana classe rek no. Xaramoxonu, digame tana tinke nke maxa ŋa kono. Gela gane digame ga maxa sexe katiya. Naam. Yo, an ga tu, digamen xote ni nan digamu katan xaramoxo yi. Nan tanga awa ho konno a ganta kebetu. Donc a xote ni. Hari o manu ko di nuwariya. Mais o konno watu nan xoto yi. O ni nuwari ni a kamma. Bon, surtout o xaramoxonu xa, ku benu su ga da ke déplacement dabari. I ga da dabari ti kebe i ku ɲimme watu. I wa valeur ntu nan xoto kuyi. I watu nan xoto ke. Mais wara ga kebe konno ta. Hatta l'an, sabaru ke be Allah ga da kino diya. I na ho tallan kaw sabaru ke. Parce que golle ke me ɲange do sasana ga. Ala ho tallan ka ho ku ga i kanu yenye. Woti ni kanu ɲa. Ouais. Parce que hadamar me ngana kanu, an ngana jike, an ngana joti ke, an ngana taxa dagara do lira tudi, an ga ho ho konno quoi. Wallahi. An pakla taxun tan na digan sudu ɲa konno. Wallahi. Mais hadamar me be hakkile nga ma taxuwani, an na digame ko, digame ke be me raga me tonno. O xara moxo yigo da digame ko konno ngani. A ti ti dangani xa kayindi. A ga kayindi ku inte kingeni geyme. Ita ko a ga gari konno ko kebe. Allahu akbar. Hatta l'an, xaramoxonu ku i butu Allah da. I nan toxo ken butte a noxondi. I maxa ti xumbane nda kayindu mugu katinga, nan talla butu ken bire ken ŋa butte ŋa, a bugu Allah butte noxondi. Wallahi, wallahi. Bon, i nan taxu tay xa i nan ti na mukuwa. I na mugini ya. A commencé muki. Mais i la ga ke xa be konno. Ken xani a na koni da ngani xa. Nanti sali ke da kota ŋa, i ga be ɲa ɲi no ngani. Naam. Soro ku, i gabe ɲa ɲi no ŋa ya, digamu ku mugu. Allahu akbar. Gabe ɲa ɲi no ŋa ni. Bane. A hillandi ŋa ni kebe. Message be tana garini hatta o kuyi. Nanti kebe hayo ga da dabari kundu. O na du do xota maxa xempe bane. O na du do xoto a maxa xempe ke. O na du do xoto xa xadi. I wucu, a wucen na maxa lato. Donc, ken bire xaramoxonun devoir ɲeni. Nci meni xaramoxonu ko, i wa kamma nan golli ken xa kamma. Bi idnillahi taala, antarni ɲa wuci latey, mi ga da a me tana dabari xadi. Parce que Allah subhanahu wa taala farsennen gari. Ku benu ga ɲi ga da toxora, nanti dunteŋe, tonŋunte, ke, a ga da Allah xalle ke ko digame tana ganti maxa, i xalle ɲamaniya. Kayinden be ba. Kumbenu ga kayindi de, i ga ɲi kayindini, i ga ɲi fare mburu buturo ti hoho su ka humantey. Kumpo yigon gabe la waru ɲam kammo. Wa, i ti soro hilli gana i gajaŋa. An ga da ŋari kebe ra xem xore ngani de, a ra ga kayinden bane de, dalili an taxa maxa quoi. Sigira ga ntaxa maxa, Allah ga sembe na yi, an nan xalle ɲaana kayinde baane. An nan xalle ɲaana kayinde baane. Donc, i maxa hayindi katta ku kayindu, i maxa hayindi katta digamu benu su ga konni, i nan payindi katta koy, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga baraji kebe kinno di, inshallah. Allah ga no di tugana. Xaran baraji hibane ko di ɲaxalinde xaranmoxonu ku xibarendi. Naam. Cheikh, an ke be ga ni cameraman ŋa, an do ho gabe ŋari kendi de. An da xaranmoxonu ku ŋari xanu i ga da xanu be ko yime. Indi ngela sama wallahi. Naam. Ken plan gaba yatini tuwanu. Tuwanu, be so tuwanu ŋa la halan ni pointu. Ha? Nxa mali i Soninkara tuwanu tuna meɲi kunda an tino ke, su sapi sapi ni me ya wallahi. I su sapi, en plus, kaba kube ga ɲa xa ga da ke programme moxo be. Nanti be maxa dangi e minute mpaxe be di. Yugunu gana, yugunu ta di digamen joppani, kan mulle lorta na kana kayitun koy nan ta ɲame. Kalime ya mulli nan kuruna na digamen ɲamano. Wallahi, wallahi. Na ho ga dumaxa yankan nan lagan, franchement, mamande do tigande daga kati xaranmoxonu ŋa, naam, i norar ni tuga. Inshallah. Wala ɲagana Allah no toxo me kitendi. Amin, amin. Arna barike do tuwaxunu kudi. Allahumma amin. I ga duroxote be Soninkara dangana hari be Allah na hokka hay. Allahumma amin. Yo, ke anta, inshallah, o maxa bugu digamen di Cheikh. Diga be go anu ŋa de. Aywa, bismillah. O gana bugu na ɲoma ken ko. Awa ɲano maxa hoyo go, inshallah. Juste tami haqqilalla, gilan xa ga da ŋari moxo be. Tayi. Ken ni o ga duguta conférence ke su ɲamen palle. Ho ga sali kide be su da conférence ke daga passe moxo be. Hari nke mina buro xiya ŋari nan concentré waju ne, ndala conférence ŋa la, a daru men conférence. Madame ta kuna wallahi. Hatin nan bugu me den nan so wanna, a xannin nan bugu nan, mam ni mega wase. Ala a ɲa kotay wallahi. Naam, naam. Yo, ken conférence duguten palle, o da ŋari digamen kini soronŋa, na xere xere maxa na li digamun kini mari ɲaxarunŋa. Mari ɲaxaru ku digamun noxondi, i da digamu yogonu ko. Lalla a ra diki yogonu wa, maka moxo. Parce que digame a moxo, a mano. Yo, xa kesu o watanta i torono. O ko ana mirana ken noxoy peut-être. Yo, xa hatagini ko gana taxu keme nan tona tigande do mamande wara katti yaxarun do xaranmoxonu ŋa. Kibe xa gari ware lafe ŋa, o na ken xa tampanci, gela gana ni a ga passe moxo be, o na ken ŋara thème ŋa ko, inshallah. Ayo. Parce que yaxaru ku digamu kati xaranmoxonu ŋa. Yo, i da koy nanti, o tampiyere, o yankin kuti, o dalatina xa na meɲi, Alla kita yarna bone kuto xeri ga da xa na meɲi lenki. O ga, a na ɲaga yaxaru tonŋu tonŋu, i sondo, o ga giri digamu ku ko moxo be sasa, moxo tebe do naxani site be giya. Na buri su ga baka xibare ko an ga ɲina 90% baki ya bange. Kun gari sondo men buga halle gana ke digame ko, awa hata gino na ya ga ɲamuru. Pour que ga butu na kiyama ke degré, nan to dalla ga xille ga mari, sasa na ga gari taxu. O ga gari do xibare be, o na do remu ko xibare ŋa yi. Kun ɲaga o na nan to o remu ko xibare, a ga gari ke kun ko bogo mendi. Ay daga jote be goyi daga kinya ŋari. Gelle digame ga maxa kati ke ŋa, an ga ra haqilan xanne be kinya. Toy ba ŋa tu ke be hake kundu. Hadamarenme butten pakka ŋa na ɲi. Ke be ga butte ke an na konno. A na ɲi ho Soninko ŋa konno me digame go a ɲi me ga na ko. An ga na giri no te ken batte di me an ga tini pourquoi an ga da ke digame ko. Wallahi, wallahi. O wa tu mari ɲaxaru kuma digame ke ko ti hiburey. O wa tu ga xaramoxonu kunta digame ke raga na ti, ewa, ken kara lay. Parce que i ya ni dome. Xaramoxonu ko an xirindini nanti fi sabilillahi. Xaramoxonu ko an xirindini ke sadaxinde, xa da ke dabari, xa da ke dabari, i ya na, ewa, mare ɲaxaru, ma mare ɲugu, i ya ni su cuwini na wara kamma. Parce que i ya ni hum warasatul anbiya. Annabi ɲimme ɲi ke ɲa dabarini. Annabi ɲimme ɲi, ewa, killu benu ga ni xeerin killun ŋa, ni ku ɲa bangandini soron. Xa da ke dabari, xa da ke dabari, xa da ke dabari. Awa, mare ɲaxarun xa su siginten ni tige ɲa xaramoxo su ga ti, xa da ke dabari. Mi ga di du doxotoyen dabara noxon di. A na n paxire ɲankandini Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Fare alayhi salatu wassalam, a ga da arjanna maxan kutu, ke hollaqe wayi, ken ni kuwa hollaqe, ken ni kuwa hollaqe, ken ni kuwa hollaqe. Abubakar Siddiq re nanti, yala fare, est-ce que suxulay wa ɲaana sere kamma ba? Alqiyaman kota, i nan xiri ku hollaqu susu ka humanten ŋa. I nan xiri sumen pollaqe, i nan xiri jakkan pollaqe, i nan xiri ke, i nan xiri ke, i nan xiri ke. Faren ti la. I wa jikki, an ke ŋi da. Allahu akbar. Naam. Mare ɲaxaru ku gollen xa na ken ɲaŋali haladi. Allahu akbar. Xa moxo su ga na giri xumbane, a ga na kebe ko, fi sabilillahi be ko, mare ɲaxaru ku wa, i wa gili. Allah. Ken ti mungundini susi kebe gi kamma yere. Ken ti mungundini la sama kebe gi kamma yere. Yo, waxati ga na ri ga na har ken digamen ko, nanti o da xanu a ga n ka huma mey. Ho ho ga da waxati ŋa ma kinanta dabarini quoi. A do, a ga su ga baton noxon di, bato gumencu su ka humante, Na tan ni maniya, wato kenan kinge singa ŋa, jemu do xeeri noxo. Wallahi, wallahi. Awa ɲini killu kuwa mbogu, bogu, bogu me wure. Maxa, n ke da hamu lenki kundu, an ke da hamu lenki kundu. Donc, ke ɲa no baka me di. Ado xaramoxo nan xirindi jama be garini. Jama mukhtalifa. Ken cuwallini. Ken do, ken lini kata xaramoxo baane. Xaramoxo xa suna me ɲi. Amani o de. Amani o de. Xaramoxo baane, kame hadamarenme ra wayi worne. Kate xaramoxo ke. Xa kame hadamarenme, xaramoxo baane ra yi wasana. Ma ken be. Wujune hadamarenme xaramoxo baane ra yi wasana. Bon, an ga na tan ke xaramoxo su ka huma me yi. Golle ana mani o. An ga ke wa kipene kame hadamarenme dor, ke ya dor, ke wa dor, ke ya dor, amani o. Alla ga na ta wa ɲaana kota ke ba ɲaana ke ɲi. Wa ɲaana, inshallah. Wa jiki, xa moxolu kunta digamu ku ragana ti kara tanai. Inshallah. Hammi ke be ga ya mare ɲaxaru kuyta, i da ke ɲa ko na bangandi. O toxa, haro ga micro nu ɲimme su kutiye ɲimme halle. Cheikh Abdourahmane Fofana ga 14e fayi ŋa toxo taxu na ti, a ta da bago na ngiri ha. Allahu akbar. A ti taxen taxa lenki halle ha. Kena micro nu ɲimme su kuti. Donc, o wa tu nanti xaramoxoni kusu, i do ke ya hanqen nan canqi xa. O wa ke mundini Allah subhanahu wa ta'ala ma, Allah ga na hamira hinu. Amin, ya Rabbi, inshallah. Ya Rabbi. Inshallah. Inshallah, shukran. Ewa. Alhamdulillahi rabbil alamin. O na terinka nana ɲugumande yaxene ma, lemine do xirisa o na xasu tiga naxa mama, a terinkandi sirenga katoyi. O jikke maxa alhamdulillah, awa kene toro wulalinto ŋa, na sababu ɲa loxande ŋa ni kebe ta, na mari ɲaxarun tiga ni mama, i ga girnan xenne be, ummatanu ndangani nan cage xadi xaramoxonu, alhamdulillahi rabbil alamin. An ga da ŋa ti Soninkan kaho, an ga da ŋa ti Soninkan kaho, n ga da kane kita, a kite ke ala haladi. Hari a ga na ɲogunu, a ga dikko yogunu, nanti o maxa ku digamu ko, wallahi na kane ade. An ga da ŋa ti kololo gabe hay kininke, kaho gabe hay xibaru noxon, an ma ŋa ti jamano yogunu, ke kamitin xibare ide, i kaytu ɲime wutu na kiɲa. Allahu akbar. Est-ce que o ku Soninko, o ha bana bana mu ko ku gira xanne maxa. Ken ŋa ko ne nanti Soninko ndo xabilanun kutu mbogu mewre. Ken peti wara ga jakire o yimme ni Allah nda ken tago. Parce que o ga bugu soro xoro kubenu di, i mo warati duwa, i do tuyindi duwa. O ga ni kubenu da ken ɲa tuyindi, o Allah ɲagana hari barna o xanundi me, arno toxo me kitendi. Allahumma amin. Be su nwari mera, be su gollini mera, an ga ra kebe ti, an na ken ɲa hatana. O na Allah ɲaga, Allah ga no kahu. Allahumma amin. Arna golle kibe ga, a go su sondo men kamma yere, ken niya, o su na place kitere. Allah dungen kamma ɲana xa de. Biiznillah. Inshallah. Cheikh, barakallahu fik. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.